Ettevõtlusakadeemiast on kujunenud väga edukas projekt, mis pooleteisttunniste seminaridena pakub ettevõtjatele arenguks teadmisi. Ettevõtluskeskus teeb koostööd kolme Eesti ülikooliga, et teadus ja praktika siduda ning käsitleb hetke olulisemaid äritegevust puudutavaid teemasid. See sai disainitud selle mõttega, et meie enda alustavad ettevõtjad küsivad meie käest tihti peale abi äriplaani koostamisel, ettevõtluse laienemisel, kasvul. Ja meil on eelmisest aastast digilahenduste toetus, et see ei ole sugugi piisav, sest on vaja ka teadmisi, kuidas oma toodet või teenust disainida või siis täna, kuidas teha head müüki. Hetke fookus ongi suunatud digiajastusse liikumisele ning püüab abistada ettevõtteid suuna muutmisel või arendamisel tänases olukorras ellujäämiseks. Täna hommikul toimunud seminaar pakkus teadmisi digiturunduse vallas. Rääkisin täna siis Ettevõtlusakadeemias, kuidas üks ettevõte peaks enda jaoks läbi mõtlema siis kliendi teekonna, et mis moodi siis ettevõtte bränd tänasel digiajastul aitab siis ühele ettevõttele edu saavutada. Ja läbi selle brändi ehitamise digiajastul tekib ka siis võimalus endale kasvatada siis väga suur hulk jälgijaskond fänne püsikliente, kes siis tegelikult on valmis ettevõtte brändi eest siis seisma. Torim lisab, et ka digiturunduses väljapaistmine on läinud keerulisemaks, kuna konkurents on tihenenud. Seega on eristumine olulisem kui kunagi varem ning siin tulebki mängu seminaride olulisus. Ettevõtlusakadeemia on eelkõige ellu kutsutud selleks, et siduda kokku erinevaid vajadusi ja erinevaid teadmisi. Ehk kohaliku omavalitsuse roll keskkonna kujundamisel ei ole ju pigem selline õpetav, vaid võimalusi loov. Ja selle tõttu on Ettevõtlusakadeemia päris hästi käivitunud projekt. Veebis toimuvad akadeemiad on ettevõtjatele ning ettevõtlushuvilistele tasuta ning need toimuvad mai lõpuni.